Í þessu myndbandi munum við fara í gegnum hvernig á að leysa verkefni 5 Scrambled English. Í lýsingunni kemur fram að þetta er verkefni Scrambled English á blaðsíðu 422 í bókinni. Ég er búinn að opna bókina inn á vafran hjá mér og með því að lesa í gegnum lýsinguna snýst verkefni það að taka inn einhverja textaskrá og rugla í öllum stöðunum í hverju orði en halda fyrsta og seinasta stafnum rétt í hverju orði. Og við eigum að hunsa orð sem eru minni en 4 stafa löng. Þannig að ég geri ráð fyrir að þið hafið lesið alla lýsinguna og alveg út B-liðinn. Það sem C er optional og það er ekki krafa á ykkur að útfæra það. Ég ætla aðeins að stökkva inn á mými aftur og við sjáum hvað við eigum að gera. Við eigum að skila inn textaskrá, Python skrá sem heitir Scrambled English.py og það er kannski bara best að búa til bara möppu fyrir þetta verkefni. Þetta er bara Project 5, afsakið. Og eins og oft áður þá ætlum við að vinna þetta í Visual Studio Code og eins og sjáið þá er ég ekki með neitt óbeðið eða þannig að ég ætla að biðja ykkur að ef það lítur svona út þá getið þið opnað flipan með því að smella á íkonið hér upp í vinstra horni og það sem við ætlum að gera er bara að bæta foldernum við workspace okkar og þar sem ég var að búa til annan folder bara á skjáborðinu þá ætla ég að importa því og að þessu stöddu er bara mappan tóm, þannig að útbúin til skrána ef mig minnir rétt þá var ég búinn að copy og paste en bara til þess að flýta fyrir mig þá get ég smellt á control hérna takna fyrir neðan S-skate til þess að opna upp terminalið á þeim stað sem þetta project er start, þannig ég þarf ekki að navigata eitt eða neitt og taki eftir að ég er að nota git bash hér, þið getur mögulega séð þetta öðruvísi hjá ykkur en það ætti nú ekki að valda að hafa einhverjar stórbreytingar. Þannig að við erum búin að útfæra eða svona búa til þessa skrá Scrambled English og okkur er gefin einhverja byrjandakóða sem við bara afritum inn í skrána og það er beðið okkur að ekki breyta því sem hér kemur en ég ætla samt aðeins að bara svona fara í gegnum með ykkur hvað þessi texti gerir. Eins og kemur fram þá er þetta aðalforritið og tilgangurinn með forritinu er það að lesa inn textaskrá og fá hverja setningu fyrir sig, einhvers konar orðastreng og síðan viljum við rugla í öllum þessum orðum og fá síðan úttaksstreng sem við prentum út. Þetta hérna random sheet er einfallega fyrir yfirfaraþjóninn okkar að vera með sömu random gildi þegar þið notið random fallið. Sérstaklega þegar að rugla þá kom í lýsinguna þegar að nota random shuffle fallið. En eins og sést hér þá eru 2 föll sem við þurfum að útfæra til að byrja með og ég ætla bara að byrja því að útfæra með ykkur hérna get word string sem tekur inn inntak af taginu file name
sem inntaksstrengur sem þið sláið inn við keyrið. Við getum í raun og veru bara til þess að testa þetta, þá seifa ég fælinn og keyri skrána og það sem hún gerir er að biðja mig nafn á einhver skrá og það gildi mun vera geymt í breytunni fælnum. Við segjum bara test.txt skrá, nema ég ekki búinn að útfæra hana og ég fæ error að þetta fall hérna hefur ekki verið útfært. Þannig við bara byrjum á því að útfæra fall sem heitir get word string, gefið fælni og það sem við viljum gera og kemur fram augljóst að ef við sláum inn vitlaust að ef skráin er ekki til staðar þá eigum við að skila út hérna file not found. Þannig að við viljum í þessu tilfelli munum við notast við try except klausu sem grípur file not found error og skemmtilegt við með Visual Studio ef þið eru búin að ná í Python pakkan þá kemur svona suggestion fyrir ykkur, þannig að þið þurfum bara að skrifa fyrstu stafina og nota örvatakkan til þess að fara upp og niður og þar finnið þið file not found error og þannig að það fyrsta sem við viljum gera er að ná að opna þennan skrástraum frá stýrikerfinu og kallum það bara datafæl. Þessi datafæl notum hérna open og hérna kemur eitt útskýring hvernig má að nota fallið og það fyrsti parametrun file sem í raun og veru inntakið okkar færibreytan sem við vorum búin að útskýra í mainfallinu sem þið sendið inn í þetta fall sem færibreytu og þið að biðja Python að opna eða forritið ykkar til þess að opna ákveðna skrá og við þurfum að gefa henni svona read leyfi. Þannig að með því að gera þetta þurfum við einnig að loka skránni. Það bara þurfum að fyrsta regla bara að gera það strax með því að kalla hérna datafile close. Loka. Og þá erum við örugg á því að ef við erum búin að biðja stýrikerfið að opna skráarstraum þá skilum við réttindum tilbaka svo einhver annað forrit eða annar partur af stýrikerfinu getur átt við sömu skrá. En eins og margoft í öðrum verkefnum þá þurfum við að fara í gegnum datafælinn og við fáum setningu sem ég kalla bara hverja, þetta í raun og veru hver lína í skránni. Þannig að við segjum hérna bara for line in datafile, gerða eitthvað, en hvað erum við að gera? Við erum að halda utanum við erum að halda utanum bara allan texta sem í fælnum, því að þú getur ekki bara beðið Python að hlaða allan texta úr einhverjum fæl í einu, því að það getur verið út af einhverjum buffer size sem þið lærið betur í stýrikerfi áfanganum, en við viljum þá bæta hverri línu inn í einhverja strengjabreytu sem við erum búin að skilgreina hér sem word string. Og þá það með íslenskuna. Þar svona word string og gerum við bætum við hverri línu inn í þessa strengjabreytu. Og þegar við erum búin að fara í gegnum alla skrána
þá viljum við loka skrástraum á eftir okkur og skila síðan wordstring eftir okkur. Skila þessum texta úr þessum skrá sem við erum búin að geyma í þessari breytu, þannig að return wordstring. Og það er það eina hlutverk sem við viljum að þetta fall gerir. Þetta fall á ekki að gera neitt annað en að bara ná í textan úr einhver skrá. Og við förum aðeins gegnum það hvernig við hvað svona hugsun við erum með bakvið að nota fall, en til að hafa það í stuttu máli þá á hvert fall að hafa bara einn tilgang, eins og tilgangurinn með þessu falli er einfaldlega bara ná í orð úr ákveðnum fæl, bara texta úr einhvernum fæl. En hvað viljum við gera ef fælinn finnst ekki? Ef notandinn skrifaði rangt heiti á einhvern texta, þá viljum við prenta til notanda að fyrirskipunin sem hann baði skráin sem hann baði að opna er ekki til. Þá er gott að prenta út einhverjar þægilegar upplýsingar til notanda. Og ég veit að lausnin er svona, en mér langar svolítið að kenna ykkur líka eina aðra leið sem er mínu mati þægilegri og jafnvel auðveldari. Þá í staðins að nota format, þá er eitthvað sem kallast f-string, þannig setja f fyrir fram á strengin og þá getið þið bara í staðins að gera placeholdera og síðan skilgreina hvað fer inn í placeholderin, þá bara einfallega setið breytuna strax í þann stað, en þið þurfum auðvitað að vera með þessa slaufasviga til þess að Python viti hvað á að skilgreina sem breytu, hvað á að skilgreina sem part af streng. Þannig að við gerum hérna bara fæl, bara nafni á fælnum sem notendaslóðin fannst ekki. Ok, ég ætla samt að halda mig við lausnina sem þið fenguð. Þá höfum við þetta bara svona og þá erum við búin að útfæra þetta hérna-fall og við getum testað með því að ég veit að það er ekki verið að biðja okkur að við bara debugum. Við viljum svona skoða hvort þetta fall virkar og ég ætla að opna aftur Explorerinn því að við erum ekki ennþá komið með neitt svona pröfuteksta. Þannig að það fyrsta sem ég vil gera er bara að búa til eitthvað bara tóman texta, bara að segja hérna test.txt sem er ekki með neitt og það gefum honum með eitthvað skemmtilegum texta. Eða ég var reyndar búinn að tökum hérna, ég myndi mæla með að þið eru eitthvað í óviss hvaða texta þið viljið nota en nota samt eitthvað. Þá nota ég alltaf hérna Alice in Wonderland txt og þá fáið þið nákvæmlega einhvern skemmtilegan texta á ensku og það besta við þetta dæmi er að þið eru að fá bæði semikomur, þið eru að fá komur, spurningamerki og allt það sem getur nýst okkur vel þetta meir í verkefninu. Þannig að ég mun nota það, ég er búinn að setja stopp-punkt hérna eftir að ég er búinn að kalla á falli. Þannig að eftir ég er búinn að kalla á þetta fall þá vil ég sjá hvað gildi á wordstring er. Þannig ég er búinn að gera bara breakpunkt hérna í debug og það næsta sem ég vil gera er bara start debug F5 og þess að kveikja á sér debuggerinn, enter name of file, við vorum búin að skilgreina sem hérna test.txt
og þá virðist vera að allt gekk upp. Ég náði að ef ég bara hofra með músinni yfir textan, bara þá get ég séð gildin á öllum færubreytum eða bara breytum í kóðanum á þessum svo gefna tíma í keyrslu. Þannig að núna er filename, ég sló það inn áðan, þá geymist það hérna í breytinu filename. Ég sendi það inn í fallið, wordstring er, ok, þetta er eftir að ég er búinn að keyra þetta fall, þannig að það er búið að populata þennan texta í breytinu wordstring, en ég get séð eins og ef ég reyni að hofra undir datafæl, það er ekki til staðar út í að ég er búinn að opna, búinn að loka hann og þá er ég ekki með lengur aðgang að því minni. Og svo, en sjáum hvað falli okkar skilaði, það returnaði þennan texta og þá geymist það í breytinu wordstring sem ég er með highlighta hér. Þið getið líka séð það hérna undir breytunum sem birtast hérna á vinstri hendi. Það er breytuna sem heitir wordstring sem er með textan úr textaskráni sem við erum með hérna. Þetta er bara sami textin nema takið bara eftir að það er eina new line karakter hérna í textanum. Það er bara hvernig það birtist í minni. En prófum að gera áfram, þá gerum við ráð fyrir að krassi út af því að það er ekki til fall sem heitir Scrambled string. Þannig að næsta skref hjá okkur væri það að útfæra fall sem tekur inn bara texta og ruglar í honum. Þannig að tökum Scrambled text, hann tekur inn bara einhvern texta sem er þá í raun og veru textin sem við höfum búin að generata áðan og skilgreinum hann og ef við förum aftur í lýsinguna þá er hlutverkið okkar að splitta orðinu strip og nota strip til þess að taka all hérna end of line characters. Það er þetta new line sem við viljum taka úr kóðanum, eða úr strengnum og síðan viljum við splitta honum upp fyrir hvert orð og síðan viljum við hafa í huga að við viljum svona láta öll orð sem eru minni 4 stafa að lengt vera bara og síðan þetta hérna er bara dæmi sem þið getið annarkvort hunsað eða nýtt ykkur. Þetta er bara einfallega bara til þess að testa svo við þurfum ekki að vera með eitthvað textaskrá en ég er búinn að útfæra textaskrá þannig að við getum bara haldið áfram og já og stökkum við aftur inn í kóðan og það sem við gerum með strengin, við verðum þá að hugsa okkur að við erum að vinna með allan strengin í einu. Það fyrsta sem við viljum gera er að búa til einhvern lista þannig að við getum þannig að við fáum það fyrsta sem við viljum gera eins og ég nefndi var að fjarlæga alla þessa new line karaktera þannig að við bara einfallega köllum á fallið strip sem einfallega fjarlægi alla new line karaktera og við getum í raun og veru bara staðfesta við bara gera bara breakpunkt hér eftir að aðgerðin hefur átt sér stað. Ég ætla samt að gera 2 punkta, þannig að við vitum svona fyrir og eftir að við erum búin að kalla á strip. Þá getið þið séð hvað þetta fall
hefur í för með sér. Þótt að þið getur líka að hafra yfir fallið sjálft, þá fáið þið betri lýsingu, en bara svona svo að þið fáið smá æfingu með debuggerinn, þá getum við debuggað. Það eru byggðið okkur skráðanafn, txt, þar sem við skráðum áðan, txt, test, þá erum við búin að ná í strenginn, textanum, hann er hérna, eins og takið eftir, þá í fyrstu línu þannig by her sister on the bank, þá new line karakterana, og eftir að við þurfum bara að við keyrum þetta fall, en við erum ekkert að keyra, við bara keyrum þangað til að næsti breakpunktur þá hægt að gera hérna continue. Þá bara heldur debuggerinn áfram þangað til hann sér annan som breakpunkt. Þannig nú erum við búin að gera breakpunkt og þá verður búið að fjarlæga new line, en einhvern veginn með hvort það kemur hér betur. Ég ætla að prófa að sjá hvað er að gerast. Ég er að nota strip, sjá hvað gerist. Ef við erum búin að útskýra þetta fall, þá á kóðin ekki lengur að krasja, þannig að við finnum bara aftur hérna inn í Explorerinn okkar og keyrum Pythonu í terminalinu. Test og txt. Og þá sjáum við að textin birtist með fullt new line. Okay. En prófum hérna að keyra split. Þá búið til lista af orðum. Hérna við getum bara kallað hann list of words. Words. Þannig að með því að splitta og gefa honum ekki neina færibreytu, þá splittar hann á hverju bili. Þannig að við getum séð hvernig það lítur út eftir að við erum búin að keyra textan. Það að gera breakpoint þarna, debug start, aftur txt, þá fáum við lista af orðum. Það er ekki hægt að bara hofra út í að þetta er complex object, þetta er datastruktúr, en það er hægt að gera eina word string. Það var ekki að sjá, allt í einu fæ ég engan test, ég hefði skrifað text.txt og ég fæ hérna file text not found. Okay. Þannig að Forritun hætti gæslu, ég prófa bara aftur. Þá get ég farið hérna og ítt upp. Nei, ekki alveg. Já. Test.txt. Ok. Þá virkar það, en ég ætla samt að stoppa hérna debug. Ok, ég seti breakpunkt áður en ég kallaði áfallið, en ég ætla að
bara keyra í gegnum það, en ég ætla ekki keyra þangað til ég bara continue á næsta punkt, heldur bara fer ég í næstu skipin með því að íta á step over, eins og sjáum núna að ég setti ekki 2 punkta, heldur setti bara 1 punkt og ég fór bara í næstu línu á þess að keyra eitthvað sjálfvirkt áfram. En við getum áfyrir hér og séð listan og þá einhvern veginn erum við líka búin að sleppa við Newline karakterinn. Ég veit ekki af hverju debuggerinn var að birta Newline hérna rétt áðan, en með því að strippa þú ert að biðja honum að fjarlægja Newline, en það var mjög skrítið að hann var ekki búin að uppfæra í minni eins og hér. Þið sjáið að hann er með Newline í textanum, en eftir því, en ég sé hér því án þess að vera með eitthvað sérstakt eða Newline karakter á milli. En nú er ég komið með alla textan orð fyrir orð og ég tek eftir því að eins og í sumum orðum þá eru 1, 2 og 3 svona aukastafir, punctuation, en í ykkar dæmi þá á bara að vera hámarks 1 punctuation. Þannig að ég ætla að leyfa mér bara að fjarlægja allt svona, ég ætla að stoppa, ég ætla að fjarlægja öll punctuation bara svona og svona smá, ég tók svolítið eftir því að þið sem að vinna með Visual Studio Code að við ekki alveg búin að renna yfir hotkeys, en með því að ef þið eru á Windows og velja einhvern ákveðinn texta og ítir síðan Ctrl-Shift og allt í sömu skipun, þá veljið þá setið svona pointer á við hvert tilfelli, þannig að þið getið núna stróka út eða skrifað eitthvað. Þetta kallast multi-line selection ef þið viljið googla upp hvernig á að gera það. En ég ætla bara að fjarlægja þetta og núna held ég að birtist bara 1 punctuation fyrir aftan hvert orð. Þannig ég ætla að seifa þennan þessu skrá og halda síðan áfram að vinna í þessu. Og þá ef við bara keyrum upp bara sama debug áðan, keyrum gegnum test.txt, ítum inn á step over, við erum búin að keyra í gegnum fallið og þá getum við skoða listan og þá ætti vera bara í hámark 1 svona punctuation fyrir aftan orð. Og já, núna er listin okkar komin í lagi, en við viljum fara í gegnum hennar lista af orðum og sjá síðan hvort orðið er 4 stafa langt eða að minnsta kosti 4 stafa langt, svo þú vilt rugla í því, annars bara bættu þið við return strengi, strengi sem þú vilt skila. Þannig að við er bara búin til hérna Scrambled string streng sem er bara tómi strengurinn upphafi og við bara reynum bara að bæta við hann fyrir hvert orð í þessum lista. Þannig að við förum bara fyrir hvert orð í þessum lista af orðum. Þá viljum við fyrsta lagi skoða hvort lengdin á þessu orði er ekki minna 4, þannig að við getum gert bara -4. Ég sé að í lausnunni það er svona minna jafnt og 3. Mér finnst persónulega þægilegra að lesa ef lengdin á orðinu er minna 4, þá viljum við bara í raun og veru bæta við orðinu við Scrambled string. Þannig að það er bara langþægilegast að gera hérna Scrambled string plus sama sem aðgerðin
þá í raun og veru ertu að segja þetta við getum ekki gert hérna í raun og veru bara bæta við orðinu í þessu setti word óbreytt, við erum ekki búin að eiga við það út af því að þetta svo stutt orð, þá látum við það vera og síðan svona bara til þess að testa þá ætla ég að skila, við viljum auðvitað skila þessu scrambled string. Þannig að ef við bara keyrum þetta og sjáum hvernig staðan hjá okkur, hvort við erum ekki alveg í því að búa til streng fyrir öll orðin sem eru minni en 4 lengt, þá getum við bara gert hérna, við getum í raun og veru kert hann í gegn því að ef við sjáum þá við erum að fylla hann, við erum að skila honum og síðan erum við að prenta út útkomunni. Þannig að ég ætla bara að keyra já, kannski ég bara gera breakpunkt hérna, start debugging, við erum test.txt og þið sjáu það að ég er búinn að kalla á þetta fall með þessum streng úr þessu texta og það sem ég fékk út úr honum var scrambled string. Breytan og ef ég skoða hvað það þá það ekkert mjög falleg. En ég tek eftir því að was to get to off by here on. En þetta alveg orðin sem við erum búin að skilgreina eigum að bæta í þessu. En við sjáum að það birtist ekki bil eftir. Við getum gert hérna, við getum í raun og veru bara bætt við bilið fyrir aftan hvert orð sem ætti að leysa úr þessu og við getum bara gert það hérna í miðri keyslu í debug mode og síðan bara ítt á restart þá bara restarta Forritun og gerum test.txt og þá erum við með saman breakpunktinn nema þið takið eftir að ég er búinn að bæta við öllum orðum hérna sem minna en 4 á lengd. En takið síðan eftir að það orð þarna sem með kommur og punctuation eins og þið sjáið að ég að bæta við eins og gæsalöppum út af því að textinu okkar með ykkur staðar svona frjáls og gæsalöpp ykkur staðar og við þurfum aðeins að vinna í því hvernig við viljum birta eða þetta bara það að birta hér já þetta bara þessi gæsalappir sem eru birtast þetta bara það að debuggerinn að segja að þetta sé að taginu strengur en það svona niðurkoma sem eftir 1 ég að reyna þetta hérna en það sem að gerast hann les þessa lengd sem 3 þannig að við viljum eitthvað tæklað orð sem með svona punctuation á eftir sér þannig að við getum haldið áfram þannig að öll orð minni 4 þá bara bættu við strengin en núna viljum við gera þetta else bara annars hvað viljum við gera? Við viljum bæta við strengin ég ætla fyrsta lagi aðeins að gera þetta skilverkari kóðu með að nota plus sama sem virkjan frekar en svona endurtaka breytuna í sömu línu þannig að ég get sett bara scrambled string plus sama sem orð það þýðir bara bættu við orðinu við þennan streng á mjög snyrtilega máta og bættu við bilið en hvað viljum við gera? Við viljum gera scrambled string við viljum bæta við orðinu að þetta orð nema það við viljum hafa það örglað þannig að við
það sem er best að gera í þessu er að búa til fall sem einfaldlega vinnur með að rugla eitt orð í einu og síðan bara þú sama sem bill, bara eins og hérna fyrir ofan. Og þá ætti þetta að vera komið. Þannig að við erum að segja hérna ef lengdin á orðinu er 4, 5, 6 og upp úr því, þá viljum við skella þessu orði sem breytu inn í Scrambled Word fall. Það skilar okkur einhverju gildi og við bætum því inn í strenginn. Og ef við ætlum aðeins að gera þetta svona meira brotið svo við það auðveldara fyrir okkur að debugga það, þá getum við gert svona Scrambled bara Word fyrir eitt ákveðið orð og síðan að bæta þessu í lista. Þetta er svo að við getum, því að ef þeir eru með margar aðgerðir í einni línu, þá er erfiðara að debugga. Þannig að við ætlum að hafa þetta svona, en eins og segi, við fáum eflaust einhverja rauða línu hérna út í að við erum ekki búin að skilgreina fallið Scrambled Words. Þetta gerist það ekki, það er kannski út í að það heitir það sama og breytan. En já, þá næsta stig væri það að búa til fall sem heitir Scrambled Word, sem tekur inn bara eitt orð. Og hvernig er algrímið útskiptina þegar við erum að shuffla. Við þurfum að nota þetta random shuffle fyrir alla karakterina sem er ekki fyrsti eða seinasti. Þeir haldast óbreyttir og það er verið að við lesum þetta bara skýra. The scramble string converted into a list. Þannig að, ok, breytum þessu streng sem er orðið okkar í einhvern lista af einhverjum karakterum. Þannig í raun og veru það sem við erum að gera, við erum að fá hérna karakterlist. Hvernig skrifum maður karakter? Eða ekki bara karakter. List er sama sem list af Word. Ok, og svo hvað viljum við gera? Við viljum bara í raun og veru búin til bara breytuna sem heitir Scrambled Words, bara höfum að tóma og við viljum returna þessu streng, Scrambled Word, en við höfum eftir að gera eitthvað með hana karakterlista. Ok, við getum bara í fyrsta lagi tekið fyrsta orðið. Við vitum það bara frá þessu gefna kontexti, það er aldrei karakter fyrir framan orð, það er alltaf bil fyrir framan orð. Þannig við vitum það að bara first letter, ekki bara kalla það, jú, bara first letter karakter, já, bara höfum karakter, við erum að nota consistency, þannig að karakter er þessi listi, bara fyrsta stakki í honum, en takk eftir að ég er að með þetta á villum stað, þannig að færum þetta bara hérna fyrir neðan, eftir að við erum búin að skilgreina þennan lista, þannig að ég er alveg viss að þetta er eitthvað villu skrifað hann. Svona. Þá er þetta orðið aðeins fallara ef maður með rétt á stafsetningu. Þannig að við getum séð og við getum í raun og veru tekið seinasta líka og við munum hvernig það er að þá taka seinasta stakki í einhvern lista. En við vitum svona fyrirfram að það er búið að vara okkur við að seinasti karakterin getur verið líka komma eða tvípunktur.
og við viljum þá eða einhvers konar punctuation. Þannig að við viljum, þegar við gerum hérna, við skilgreinum hérna, ég ætla að reynda að gera hérna last karakter. Þannig að við vitum það ef þessi last karakter er punctuation, þannig að við getum gert bara hérna if last karakter in string string.punctuation punctuation þá vitum við bara taktu ekki seinasta, heldur taktu næst seinasta karakteri og við gerum það bara með að einfallega gera -2. Það við erum þá að vísa í næst seinasta gildi í þessum lista. Og það sem við viljum samt að gera er það að við viljum einhvern veginn halda utan hvað punctuation er og án þess að í raun og veru fjarlæga. Því að það sem við erum að gera, við erum búin að finna fyrsta, við erum búin að finna seinasta og við viljum hérna hvað heitir það? Random shuffle listan hérna karakterlistan. En við viljum taka þá ekki fyrsta stakið og ekki seinasta stakið. Þá getum við sagt, herðu, taktu fyrsta sæti og alveg til seinasta, en ekki seinasta sjálf. Nema það að þið taki eftir því að við erum ekki þá búin að taka tillit ef það er punctuation. Þannig að til þess að gera forðast að skrifa redundant kóða, þá getum við gert hérna þá getum við getum búið til hérna einhvers konar þá bara eins og hérna without first last. Ég er að steyða mig við lausnina sem þið hafið aðgangað inn á GitHub. Það er svolítið skemmtilega nafn, en þeir eru lýsandi. Við verðum alveg að gefa honum Hrafni kredit fyrir það að vera með lýsandi breytunum. Þannig að við það sem þá character list without first or last, þá í raun og veru ef þetta var með punctuation, þá vitum við þá að þetta er þá karakterlistin frá fyrsta öðru stakinu, þannig með 1 og fram að -5 indexnum. Þá erum við að segja taktu öll gildi en ekki það seinasta í raun og veru með þessu. Fram á þessu, þannig að við sleppum að taka punctuation karakterinn og seinasta stafinn. Þannig að seinasta stafinn hér, last karakter, last karakter er karakter list og ég held að við erum búin að fóra þetta nóg til þess að byrja að hérna debugga eitthvað. Ég ætla að reynda fyrir hér og þá hérna og til þess að gera svona random shuffle þessi og svo viljum við í raun og veru bara prenta út hérna mér langar bara í raun og veru að sjá hvað ég er komið með. Það þarf ekki einu sinni að prenta, ég ætla bara að gera breakpoint
og byrja að sjá hvort debuggerinn getur gefið mér eitthvað lýsandi. Task.txt. Ok, þetta er allt í lagi. Ég vil ekki stoppa hana, en ég vil stoppa hér. Hann er að segja, ég fæ eitthvað error. Já, ok. Ég held að ég glemt að save fæli. Já, svona, Scrambled Word, við erum með það hér. Ná að vita að þetta sé fall í þessu konteksti, en ekki færibreytan sem ég að vísa í. Þannig að keyrum aftur, en ég ætla að stoppa hérna. Ég ætla að stoppa bara þegar þið farið í fyrsta skipti inn í Scrambled Word. Debug. Og ég mæli endilega með að þið þjálfið ykkur að nota þennan debugger, því að þetta er besta tólið fyrir ykkur á prófi til það. Ok, greinilega er ég að fá bara villu þarna. Ég ætla að tala með bara, já, ég ætla að Scramble, ég ætla bara að kalla þetta bara Scrambled Word í staðan fyrir Scrambled Word. Þannig að það sem ég er að gera er að ég er að rugla í orði og fæ tilbaka rugglað orð, og ég er að bæta því í lista, þennan í rugglað streng. Ok, prófum aftur, ég er ennþá með þennan punkt hérna, skilgreindan. Þarna krossaði það, skrifa vitlaust. Test.txt. Og þá virkar það. Við í raun og veru þá keyrðum fallið hérna, vorum inn í Scrambled string fallið, og við erum einhvers staðar í keyrslu að næra kalla í fallið okkar í fyrsta skipti með orðið Alice. Þetta er orð sem er 5 stafa langt og við viljum rugla í því orði. Og við sjáum hérna að við erum að fá strengin Alice, og við ætlum að bara byrja á því að labba skref fyrir skref í þessu falli. Þannig að fyrsta er bara búið til svona Scrambled Word sem heldur utan ruglað orðið, og við höldum áfram. Ég ítti á Continue frekar en Step Over, þannig að við fengum reyndar nýtt orð hérna, Beginning. Við getum séð hvað gerist inn í þessu falli. Við brjótum upp orðið í lista af karakterum, Beginning, og við skoðum seinasta stafinn sem við sjáum last karakter G í þessum lista er Beginning, það er alveg rétt, og við síðan förum í if statement sem skoða hvort G er punctuation og á í raun og veru að hoppa yfir, else. Þá erum við komin hér, og þá erum við að búið til karakterlista without first sem á að skila okkur þá hérna karakterlista without first, last og first, þannig að án þess að vera með B og án þess að vera með G, þannig að beginning, já. Og síðan shufflið listan, þannig að þessi karakter list without first á að shufflast núna, þannig að random, en núna eins og segja er igen með öll enn í endan. Ok, og síðan Scrambled Words, en við vorum ekki búin að gera neitt við þetta Scrambled Word. Þannig að í raun og veru núna það senasta sem við þurfum að gera er að skilgreina að Scrambled Word er taktu fyrsta stafinn sem við vorum búin að taka hérna. Fyrsta stafinn,
plus Scrambled Word og það sem við þurfum að gera er einhvern veginn að varpa þessum karakterlista í streng aftur. Þannig að við viljum gera það hérna fyrir ofan og í raun og veru við erum bara með hérna, ég ætla ekki að kalla bara það. Svona sé í lausnina ekki alveg náskrift, en við erum að eiginlega taka character list without first í streng bóksins og það sem við erum að gera hérna join fallið á þennan lista. Einhvern veginn kom svona auka svíi. Ég ætla aðeins að minnka hjá mér flipan. Ok. Þannig að þið sjáu að ég er að búa til streng sem þú setur saman með öllum stökunum í þessum lista. Þannig að þið fáið þá streng sem þið getið sett inn í kóðan ykkar, inn í concatenationu, splæsinguna, strengjasplæsinguna og síðan viljum við bæta við last character sem var seinasta stakið og þá var einhver stafur þetta var í báðum tilfellum seinasta stafurinn því að við vorum búin að segja, við vorum reyndar eftir að segja ef það var ekki punctuation, hvað er það last character? Við þurfum að segja það að last character er karakterlista mínus bara 1. Ég ætla að þægilega til copy bara paste á mikið. Það sem er að gerast er ef seinasti karakterinn er áherslumerki, upphrópunarmerki eða komma eða einhverju svona punctuation, þá taktu bara karakterlist frá fyrsta til þar næst seinasta stak, en hér erum við að segja taktu stökin frá annars stakið alveg upp að næst seinasta, því að seinasta viljum við geyma og það gerum við hér. Þannig að við erum núna með last karakter G og svo ef það var til dæmis eitthvað punctuation í þessu gildi þá viljum við bæta það inn, punctuation. Við viljum halda utan á punctuation. En við vorum ekki búin að skilgreina það áður. Við þurfum að þá segja að ef það er, þá er punctuation karakterlist og seinasta staki í því. Við erum búin að segja hérna last karakter er karakter og við viljum eiginlega bara halda utan með punctuation. Það er gott að bara líka núllstilla hérna efst upp í falli. Það er bara góð regla alltaf að núllstilla allt í upphafi og því að segjum að þau fóru aldrei inn í þetta fall þá veit Forritun ekki í kerslutíma hvað punctuation er þótt það er skilgreint inn í einhverju ákveðnu if skópi en fyrir utan það ef hann hafði kerst fallið án þess að vita þessu þá myndi hann keyra fara í else og hér veit hann ekkert hvað punctuation er svo reyni ég að prenta það út þá fæ ég bara runtime error út af að punctuation fannst ekki þannig að við getum bara skilgreint það sem bara tómi strengurinn til að byrja með og ef það er punctuation þá skilgreindu það sem seinasti stafurinn í þessum word lista, karakterlista frá þessu wordi og síðan viljum við skila scrambled word þannig að ég ætla enn og aftur við erum með þá í debug mode þannig að ég ætla að save á fælinn og gera restart sjá hvað við erum að fá þegar við nálgumst hérna lók fallsins við erum með hérna test.txt
Ok, við upphafstöllum bara einhver tómgildi upp á bara svo að brotna ekki. Við erum með orðið Alice í þessu tilfelli og fyrsti stafurinn er A. Við getum alltaf fylgst með það hér og, og við tókum seinasta stafinn sem var E. Núna ætlum við að checka hvort það er í punctuation sem það er ekki. Við útfærum karakterlista án þess að vera með fyrsta og seinasta stafinn sem er ennþá list, þannig að það er ennþá óruglað. En síðan viljum við ruggla setningunni, ruggla þessum lista, þannig að þetta er ekki lengur list, heldur þetta er ills, og síðan viljum við búa til einhvern karakterlista streng sem er þá þessi strengur, hann er hér, þetta er ekki lengur listi, þannig að ég þarf að geta hérna, af þessum rugglaða texta, ills, og þetta er mjög fínt, þetta fylgst með því. Ég ætla að taka bara þá breytuna bara því hann er í raun og veru að snúta þessa breytu og ég myndi persónulega vilja gefa þetta annað nafn en það sem við erum að skila. Já, þetta er ekki það sama, þetta er þessi partur inn á milli, menn þetta er allt. En við notum samt lausnina sem var gefin, bara upp á að hún er líka styttri, þá þarf ég ekki að opna flipan hérna eins mikið í kyslu. En það sem við náum næst er það að Scrambled Word er orðin a-ils, frekar Alice. Og það sem við gerum er það að við skilum því fyrir þetta orð, við bætum það inn í þennan scrambled string sem við erum ennþá meðan tóman. Við bætum það inn, förum í næsta orð í listanum sem í þessu tilfelli er was. Við sjáum að lengdin er minni 3, þannig að við sjáum að scrambled strengurinn bætum bara við was og höldum síðan áfram. Og við sjáum það skref fyrir skref að þarna tekur hann orðið beginning og mixar það og við getum haldið áfram. Ég ætla að íta bara continue. Fjarlægja hana punkt því að mér langar bara að keyra áfram og sjá hvað við fáum í restina. Við fáum sem úttak strengin Alice was beginning eitthvað þeim eiginleika ykkur að lesa, en mér sýnist þetta að vera bara komið hjá okkur og ég ætla aðeins að renna yfir þetta aftur, sjá hvort ég er að gleyma einhverju, en þetta virðist vera bara allt komið. Einu punktanir sem ég vil að þið farið úr þessum fyrirlestri er það að brjóta upp til dæmis ákveðið fall upp í mögulega og nota ákveðin hjálparföll því að þið viljið að hlutverkaskipta hvert fall og þið þurfið endilega líka vita hvernig á að vinna með lista, vinna með inntaksstrauma, fæl, endilega, eins og segi, ef þið treystið ykkur nota F-string í staðan fyrir þetta, þá bara er það alveg rockstið frá mér, sko, og þá þannig, þetta er styttri og að mínu mati er þetta lesenlegri, en þið fáið error ef þið gleymið F-inu frá framan, en þetta kallast F-string. Og eins og segi, ef þið eru í einhverju ástæðum að þið muni ekki hvað error er, þá er hægt að gera hérna control space og þá sjáum þið fullt af errorum hérna, er þetta Unicode decode error eða er þetta value error eða hvaða exception gerir ráð fyrir að grípa, en ef þið
vitið ekki neitt, vitið ekki nákvæmlega, þá er líka hægt að nota accept og þá grípur það hvaða error sem er. En við viljum vera samt meira nákvæmari og þetta, því að segjum við það er einhvers konar önnur villa sem við vorum ekki búin að gera ráð fyrir hérna. Segjum að allt í einu var þetta, bara segjum það að ég var að nota value not, að þessi breyta var ekki til, en DFD, og þá ef við erum að nota accept hér, þá keyrist alveg forritið eins og við myndum sjá það myndi ekki krassa, við myndum ekki sjá það eina sem myndi bara poppa upp er file not found og við förum og reynum að leysa textan, þá heldum við að það er eitthvað að fælin okkar er ekki til eða eitthvað, en í raun og veru að breytan hjá okkur var ekki, hétt ekki rétt, þannig að ávallt nota viðeigandi error. Og eins og segi, þægilegt í Visual Code, nota bara Control Space ef þið eru á Windows, þið eru aðeins að kynna ykkur þetta betur ef þið eru á Maca. En ég ætla að segja þetta gott í bili og vonandi bara gangi ykkur vel í prófinu. Takk fyrir.